Malawi today. Wambi. Meza maila nena kwatira bale anu kalonga. Ezone. Koma mwenye kwa mavuto. Alipo mavuto ya. Arembi alipo mpano arembi. Arembi alipo mpano. Ndimadusa malo ena lero. Yeah. Ndiye basasi bambwena nafasi apenda pake basana kwamba alembi da Nimekuona ngati lorem. Sana nija mna ada kupata nao. Kwa wanga msulisu. Pamo mbele ndiza runda jogla kudali. Kwa hiyo bado ndani mko. Na judge nalo Da judge tu. Osati uchenia jeno wino wake jeno wangondo. Ya judge. Kwa namba ura ndi jeno la. Ya judge. Ya judge. Nankani na tukuti. Pangombe pali mavwena aki. Amati kulukuma ngombe matakufa. Oh. So arembi ndi mapangombe. Ngasangelida. then alphabetical order. Arembi. No, I want arembi. It doesn't matter. It doesn't matter. La arembi ndi kutema. Ndimaina akodi kalenda. Ndimaina akodi kalenda. Utatani ama kaudi. Chifai no sapile batali. Jaiko ba. Jaiko. Zulu wacha. Basi jaiko. Kwanda kali bano for now. Oh for now jaiko ndi basi. Mukadero ndi ine ntimazi. Kufunika kwake kwa program amenewa. Tiambe ndinu arembi. Ndikotani chifatima chita funso ili ndila mphamvu kwambiri lima kwedeza chikumbuntima cha munthu. Why is it important bwezi muone na mpira bwana uli said chani you said Arsenal ndi Newcastle chifa wamo konda mpira awaso wamo konda timona limodzi mona limodzi acha bwino bwezi muone na mpira kwambiri koma tabwera pano kuti tilankhule kufika kweke nkotani inu arembi kufunikira kwa program iyi makamaka nthawi ino ndionera kuti amalawiwa tungoakumbusa kuti zichati nkanena zija maka ino asogolera ndi ziri zapherezerasi chifukwa palibe chimene sichinachitike chimene chachitika chimene ife sitinakambe zoona program imodzi imene imagawidwa malangizo kwa asogoleri ndi ino mchizungu chimene mmakonda nonse awiri ino mmakote mati speaking truth to power. Speaking truth to power. Chizungu cha mphamvu. So in the program imene timavala ukazi woche ndikumayankhula on behalf of the people of Malawi. Chifukwa iwo sangatopeza platform ngati ino ndife timawayankhulira koma timayankhula zimenezi mozichepesa knowing kuti sifeyo ndodoziwa kwambiri ayi koma knowing kuti tili ndi anthu amene amatinong'oneza tili ndi experience ina through our kuntchito kuno komanso anthu amene timakhala nawo komanso anthu amene amatiyankhula kuti experience imeneyo tizitha kuyika pamodzi ndi kupereka uphungu kwa iwo amene ali kusogoleri komanso kulira kwa Malawi kuti kuzimveka kwa asogoleri through this program. We try to stand for the cries, for the tears of Malawians kuti ifeyo tizayankhulira ndiye kufunikira kwake nkonera kuti program iyi njomanga dziko njothandizira asogoleri kuti dzikoli lizipita chitsogolo. Funso lomwelo yes funso la mphamvu ndi funso la mphamvu atsogoleri facho kuti wayana wanena bwino kwambiri kuti olo munthu atangoti ayambe kuonera ma hot calendar ya 2020 kumaonera kumasunthanawo kuzafika 2025 ndikuzafunsana anthu kuti kodi ndi chani chimene sitinawuzidwe chimene timayenera tiwuzidwe koma sitinawuzidwe ndi chani akhoza kupeza kuti zambiri tidalankhula m'malo mwa Malawi andi pa nthawi imene anthu ali timamena kunena papa sitimachedwa kwambiri ndi anthu amene ali kunja kwa boma chifukwa sikumene kuli misonkhoyo misonkho imakhala kubomako ndipo funa kuteteza misonkho ya Malawi timayankhula kwambiri ndi amene ali kuboma kuti inu amene muli kubomawo amene madya misonkho ya Malawi inuyo tinaona mawu ake ndokuti munagwirizana ndi Malawi izi zili kuti sizikutheka zina zifukwa zimene sizakuthekera ndi izi ena sangakuuzeni fe timabwera pano kuzapereka uphungu wa ulere kuti mwina nkhanira mwinazo pafupi kwambiri nkhanira zanu ndi izi nkhanira nechitumbuka something different si kutanthauzaso chiujeni chichani chichakoti pacha chinkhanira ndi chichani chinkhanira chikrab so pena chifukwa chokuti timakhala kuti
mwina tikumva zinthu kuchokera kwa anthu ambirimbiri timapezeka mwina tabayizika ndi sitikudziwa kuti kodi tingakonze pati. So ife tikunati timabwera kuzanena kuti apa uyu kupatula kunena zolakwikazo nkumaneranso kuti ena amene akulakwitsa ndi akuti tayang'anani mu kabineti tayang'anani anthu amene akuzungulirani kapena mwina pakadafika pochitotchula mayina kapena zikadathandiza komano tikadafika pochitotchula mayina kuti kodi awowawo mukwasungiranji. But implicitly we have been mentioning names. Yes. Timakamba for example za mavuto aku Minister of Finance. Ndiye timakamba aso pano nimakumbukira tinakamba ata achitola ata sankhidwa kala Minister of Finance makumbukira tinapanga ati tuya usiku program mpaka natukumanena kuti ayi koma khanga ti munthu zolankhula yake sizikulemerera ayi abwere the state president azayankhule anali kunja and he came back akapanga devalue. So there were moments amene tinachita kutchula mayina pano takhalapo tikumachula ndi tuma ministries ena ndi ena koma sikuti tinabwera pano tingabwere pano nkumazanena kuti daily tizangotchula anthu ena they take them personal koma tikamanena kuti government machinery tikamanena kuti for example kwa agriculture zinthu kuyenda anthu azithaso kudziwa zonena kuti I'm responsible for that ministry nimagwira kumeneko mpaka na tizichita kutchula mpaka dzina la kusukulu kapena dzina la pakati ayi koma otherwise we have tried and there have been some cases where we have literally mentioned names. Yes, no anena bwina chimene angawa kuti Brian simba mafunika pena mpaka na kuchiti kunaona kuti ndi uyuyu koma anthu amatha kungopereka zitsanzo kuti taona ngati meko agriculture kuti ku agriculture tiziphonya yayipika ngati kufunika kuti kuchitike chani kuti tione kuti kumene kusiku kuyenda ku nyumba yachifumu kodi anthu ena achita kupanga zinthu timanena pano kuti anthu achite kupanga chino cha mtundu wanji kuti muone kuti anthu enawa sakundithandiza ndi pano mpamene anthu ambano mafuna mamenyana chani mpaka zibakira akugirana mpaka makholingo akuti nanga yusina anthu amene wawa mkwiyo umene uwu akuti usalero chifukwa chani chifukwa chokuti adalibe mwina malo akanatha kuusa mkwiyo they were never given an opportunity because paka nakhala kuti mwina kumano umene unachitika apapawo una kuti tisanzikanewo unakhala kuti umachitika kumanati ndiuzeniko zina zimene sindidziwa pamudzi pano ndikukhulupirira kuti kunakhala naye aziwindi umene kunjako bweza kumauza mabwalawo kuti mwachita bwino mwatipasa mpata akuti sakutipangira zinthu bwino komano nthawi zambiri anthufe timakoma polowa chikumbundi timachima zatipezanso potuluka in between mpamene pamavuta zinthu apo fa anthu ambiri tikamalowa timalowa ndi nthungululu kena kanyimbo yamba kuti ifuta kuvina mamuti tiziwe kuti iyi yavuta kuvina tiyisiye kakamira mangovina yomweyo 2020 alembi anthu adachi kuthamangitsa DPP sitikuifuna DPP sitikuifuna ndipo awa kuyankhula kwawo kubama wanu kudayimbidwa nyimbo thungululu yes tuchotsa apita mutharika abwere achakwera chavuta nchiyani koma mudalisana fika umenewo ndi mmene anthu avotera what message imene afuna kuchita communicate amalawi amalawi ali ndi mawu ayankula kwambiri amalawi ayankhula pa masankho kwambiri ndipo kaya amaletsedwa matemo kaya amaletsedwa chani amangototo okay tsiku lathu likutani likubwera tidzalankhula ndikubwira ziphunzitsaja amata kuti akachiteka demo kang'onong'ono adathibula mwene ndi adangoti okay chabwino tsiku lathu likubwera tidzalankhula zona kwambiri alankhula motani amala what message are they trying to communicate apapa ndedi nachita kulemba notes munayolemba notes nachita kulemba notes ndati wina wakumva amve asazaniro sina sanje bwino chayana alembi chayana wande wamba kwawere alembi chayana choyamba Brian there was loss of trust mavota ajokaona amene ayendera kuonesa loss of trust to govern the country in the interest of Malawians kuti anthu ataya chikhulupiriro chonena kuti inuyo kangati zoti mungatilamulire pazofuna zathu nkutifikisa mwina malo amene tikufuna kufika ngati dziko loss of trust inuyo I think simungatithandize kumbukirani siku lovota anthu ena analipa nsewu kuyang'ana mafuta siku lovota now you really think munthu amene yoyo achoke pene bacha akavotere
you remember kuti munthawi yomalizira zinthu zimene zimachitika even anthu tinkanenapo kuti I think timanena outside the microphone tikunena kuti olo simungangobwereka olo pena pake olo mafuta kandi pena pake kuti just to mitigate for this crucial period. Anthu tu ayankhula kuti ngakhale mula mtundu wathu koma ngati simukuti pasa zoyenerera ngati asogolere muzinga. Anthu ayankhula thengo amenewo kuti ngati mmaona ngati kuti mwina ku Central Region kuno ndi kwanu ife ndi abale anu gule timavina limodzi koma ngati izizi mupitirize kapena mene mwapangirano ayi bwanji mukapumule tikepo pena. Uthenga umenewo. Uthenga wina anthu ayankhula kunena kuti tatopa ndi kukwera mtengo kwa zinthu. Tatopa ndi kusowa mafuta. Tatopa ndi kusapezeka kwa forex. Tatopa ndi kumamva ndithu kuti asogolere momwe tithandiza iwowo khala ngati akulemeresa matumba awo ndi mimba zawo. Amalawi to ayankhula kunena kuti inu mudalowa ngati amodzi chapatu tikumbukiretu kuti MCP sinalowa yokha inalowa ngati tonse alliance analowa ndazi zawo. And you remember we talked about this ku Mbalachanda Mbalachanda kuti yes MCP asayiwale yes kuti okha sangamwetse. Yes. So what people have literally said is inutu sinakusankheni panoka tinasankha limodzi ndi anzanu aja and chifukwa cha zimene zinachitika ku Chamboma ena anachosedwa zinachitika zambiri mukutidzi wa Malawi. Basically what Malawians have said is no, you don't think kuti panoka yati pepese pang'ono zidakhala ngati zamagetsi china